7%. Sehingga parlemen dikuasai lé Partai Kosovo. Watée sidang parlemen nyang pertama, diundang perwakilan PBB, diundang perwakilan Uni Eropa, berkas ka lheueh disiapkan, langsung dinyatakan Kosovo merdeka. Merdeka Kosovo. Aceh watée pemilu bak 2009, nyoe gohlom geubi keupeurcayaan lé bansa Aceh keupada Partai Aceh 50% plus 1, sehingga gohlom hase tapeujak buet dan tapuwoe maruah bansa. Uroe nyoe beuneuteupeu, memang brat that jipeubrok Partai Aceh. Karena pakon jipeubrok Partai Aceh? Karena tujuan gob ngat anco Partai Aceh, ngat anco MoU, ngat anco UPA, ngat bék lé na soe tuntut keuwenangan-keuwenangan nyang ka lheueh dijanji oleh Jakarta dengan Aceh. Maka ban-ban nyoe lôn teupeue, jiputa filem gob di dalam masyarakat. Nyan awak PA, awak GAM, ka 18 thon mantong peugah MoU, mantong peugah UPA, peue peugah that-that thon. Nyoe lôn peutrang bak droeneuh. Nyoe sengaja jiputa filem nyan, ngat bék lé na soe peugah MoU, ngat bék lé na soe peugah UPA, ngat saban Aceh dengan daerah-daerah laén nyang na di Indonesia. Ngat bék lé na maruah tanyoe, ngat bék lé na martabat tanyoe, ngat bék lé na yum tanyoe. Pakon nyoe jiputa filem nyan? Nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droe mandum. Karena MoU kheueh nyang menjadi nilai tawar antara Aceh dengan Jakarta. Dan peukara nyoe na bak partai droe, Partai Aceh. Hidup Partai Aceh! Maka lam peukara nyoe, boh bék ilée masalah tapeugah nanggroe. Bék ilée tapeugah tapeuneutok MoU. Tapeugah rumoh droe mantong, tapeugah dayah, tapeugah meunasah, tapeugah masjid. Ada meuploh-ploh thon nyoe ka lheueh teusoe kon teutap tapeugah keu nyoe. Nyoe peugah. Meunan cit peukara MoU, karena ka lheueh teusoe, maka jih tatuntut, maka jih tapeugah. Takira jih ka teusoe, maka akan tapeugah peue laén. Maka lam peukara nyoe, pakon gob yo dan diputa kontra intelijen. Nyoe beurangkasoe jeuet tuléh. Karena ilôn masa daripada GAM dan buet nyang lôn peubuet nyoe mantong lôn peubuet ideologi Aceh Merdeka. Lam até lôn mantong ideologi Aceh Merdeka, lam ulée lôn mantong ideologi Aceh Merdeka, sehingga antak jinoe lôn gohlom wajéb boh syarat sumpah. Karena mantong tapeubuet buet peujuangan nyang ka geuteusumpah ateueh Quran awai. Maka lam peukara nyoe, beugöt-göt that, that leupah. Neukalon mantong, kiban keujadian di Batam, di Rempang. Gampông droe geuh, tanoh ié, kuburan indatu inan. Karena awaknyan hana beumaruah, hana beumartabat. Dilét dari rumoh droe geuh, dituah éh ateueh-ateueh jalan, ateueh-ateueh aspal untuk peuteun. Nanggroe geuh, ditimbak, dipoh. Nyoe karena awaknyan hana meumaruah, cuma gara-gara untuk jipeugöt pabrik kaca terbesar di Asia. Uroe nyoe baroesa icoba ganggu lom di Aceh, ineuk PT MMM, tapi mantong kong PA, mantong na GAM, sehingga buet nyan han keumah jipeujak buet. Neuseumiké beujroh-jroh, neupeusaboh droe dalam Partai Aceh, neutelepon bansigom Aceh, syedara-syedara neupeusapat mandum lam Partai Aceh, karena Partai Aceh han saban deungon partai nyang laén. Lôn hana peureulée jipeumeunang Jakarta. Nyoe apabila tingkat Aceh hana jipeumeunang Partai Aceh. Bèk Partai Aceh. Karena tujuan lôn, lôn ék keudeh untuk lôn sambông buet, lôn sambông dari tingkat DPRK, tingkat DPRA untuk lôn peuseuleusoe nyang ka geubungkôh lé ureuëng nyoe untuk sideh di Jakarta. Meunyoe di tingkat Aceh hana neupeumeunang Partai Aceh, tingkat DPRK dan DPRA, maka ilôn hana lôn teupeu peubuet sideh di Jakarta, maka lôn hana peureulée nak piléh sebagai DPD RI. Peugah trang-trang sirah peugah, karena uroe nyoe kon tapeureulée pangkat, kon tapeureulée jabatan, tapi taneuk peuseuleusoe teuntang peukara Aceh nyang gohlom jiwoe daulat nanggroe Aceh. Hidup Partai Aceh! Maka lam peukara nyoe, alhamdulillah, Teungku Abu Marwah daripada Lapang dan peukara-peukara laén, nyang pat na Bunda Salma, Sambino daripada Mualem, Marwah Mualem, Teungku Muhar, Marwah daripada daerah Peuet. Nyoe neupeumeunang neukeureuja saban nyang jroh untuk tapeutheun, tapuwoe peue-peue nyang ka gadôh, untuk tapeugöt peue-peue nyang ka lheueh di ateueh rhueng nanggroe Aceh. Tujuan tanyoe, maka ilôn sapat ngon Kumhar watée bak DPRA. Sapat ngon Bulen watée bak DPRA. Nyoe ka lheueh takalon kiban kinerja daripada partai-partai nyang laén. Watée tapeugah peukara peuseuleusoe masalah nanggroe, kira-kira nyang meuuntông keu bansa Aceh, tapakat lé geutanyoe PA, awaknyan sudah suah ditelepon bos Jakarta ilée. Bos, peue na kiban? Nyoe awak Partai Aceh, dewan-dewan DPRA Partai Aceh, ineuk peugét masalah keuwenangan nyoe, keuwenangan nyoe nyang meuuntungkan Aceh. Oh, hanjeuet. Nyan hanjeuet ka ikot. Apabila kah ikot, maka kah ku-PAW. Karena yo PAW kali teubiet péng awai, maka buet-buet nyang ka neupeuseuleusoe masalah MoU dan UPA, nyoe han jitem. Maka karena tanyoe Partai Aceh peunutoh di Aceh, ideologi-ideologi nyang ka lheueh tacok watée masalah uteuen memang tapeubuet-buet, buet peujuangan, maka tameudong teuntang peukara nyoe. Mungken ureuëng droen pernah neudeungoe. Nyang pungo nyang pernah jipoh bak DPRA, nyoe keuh Azhari Jagée, masalah bendera. Pakon? Karena lam ideologi Azhari Jagée adalah ideologi Aceh Merdeka. Bèk Partai Aceh! Maka tapeubuet-buet nyoe. Alhamdulillah. Maka tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, bak prang nyang raya rot politik, bak tanggal 14 buleuen 2, 2024, tapeumeunang man Partai Aceh bansigom Aceh, siap? Meunyoe siap, lôn kalon keumpat ureuëng droe di Keucamatan Lapang nyoe. Karena lôn yakin, lam tuboh ureuëng droe ilée darah-darah aulia, darah-darah syuhada, darah-darah ulama nyang